Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ, awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, chi baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh nawˬ k'ai g'oˇ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'awˆ hpoˆ leh aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh aˬ miˍ toꞈ baˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ, nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui caˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, yaˇ miˇ awˬ moˍ leh สตรีชนเผ่า สภา ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ laˇ ve le. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ yaꞈ htaˇ awˬ chawˇ naˍ shehˉ yaw taw yaw leh, nawˬ hui aꞈ shiˍ daꞈ k'aˉ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ mui chehˇ leh, G'uiˬsha te a ve kanˉ chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ k'oˆ ve hk'e te ngaˬ hui kaꞈ anˇ jaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, yawˇ leh ngaˬ chi awˬ chawˇ mehˍ. Chi neˇ hk'a geh chehˇ leh uiˍ la ve, teˇ hk'aˆ teˇ chehˇ leh tawˆ la ve, taˍ nawˬ hk'aˆ hk'aw tawˆ la ve hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˬ kawˇ jaw g'uˇ suhˍ G'uiˬsha kanˉ te tuˬ chi dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi jaw k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. G'uiˬsha te awˬ chi kanˉ chi yaꞈ nyi nawˬ maˇ na g'a shiˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o G'uiˬsha nawˬ aꞈ k'awꞈ hpeuꞈ mawˬ maˍ laˇ ce. Yawˇ ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ce nawˬ nyi mawˬ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh le. Yaꞈ htaˇ yawˇ yaˇ miˇ chaw ceuˬ ve awˬ moˍ laˬ leh yawˇ hui dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve le. Yawˇ dawˇ law kuiˬ chi nawˬ hui ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ chaw ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ ceuˇ caˬ na g'a leh yawˇ hui dawˇ law kuiˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te biˇ la g'a tuˬ oˇ ve dawˇ law ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ huˉ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ hui na shiˍ na cehˬ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ sheh htaˇ yawˇ hui liꞈ hkawˇ ka ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ k'oˆ ma, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma hkawˇ ka tuˬ le. Awˬ leh meuˇ k'o Htaiˇ hkawˇ tawˆ la le. Hk'e teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a shiˍ k'oˆ ma, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na g'a ve ngaˬ hui hk'a te, nawˬ hui te daꞈ g'a hk'a te awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ ve awˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ chawˇ te daꞈ hpehꞈ g'a tuˬ le. Chi teˇ hkui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi shiˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ htaꞈ le. Ngaˬ htaꞈ jaˇ awˬ pa G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ ve yoˬ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw keu teh taˍ laˇ ve ngaˬ hui kanˉ te leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh g'a kaˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ geh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi awˬ chaw ceuˬ k'oˆ leh le, chi miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ leˬ guiˇ ve pawehˇ lonˉ teˇ maˬ cawˬ le. Olympic k'oˆ leh a nyi hk'awꞈ htaˇ, 2024 hk'awꞈ htaˇ, chi chaw hk'a te te leh pawehˇ lonˉ k'oˆ ve lo, miˬguiˬ hk'oˆ chaw hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ maˇ k'oˆ le, leˬ guiˇ hpawˇ นักกีฬา k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw pawehˇ chi teˇ pawehˇ g'a ca leˬ guiˇ tuˬ dawˇ law k'oˆ ma. Pawehˇ chi teˇ pawehˇ ca leˬ guiˇ chi leh Olympic chi ca leˬ guiˇ ca eˍ daꞈ chi a, nawˬ naꞈ baꞈ teˇ g'a kaꞈ hpu laꞈ shawˍ maˇ cawˬ mehˍ, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ peꞈ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca leˬ guiˇ paˍ teˇ g'aˇ le le chaw dawˇ law leh k'ai leh ca leˬ guiˇ gaˇ k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o chi miˬguiˬ hk'oˆ ve leˬ guiˇ ve pawehˇ uiˍ jaˇ ve teˇ pawehˇ, mvuhˇmiˬ awˇ ceˬ awˇ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ laˬ ve, Aˍsaˆ hpawˇ maˇ k'oˆ, Europe hpawˇ maˇ k'oˆ, Australia maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ leˬ guiˇ paˍ teˇ g'aˇ le le dawˇ law kuiˬ k'ai ve chaw awˬ meunˍ meunˍ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le k'ai gaˬ ve maˇ heˆ. Teˇ mvuhˇmiˬ le le loꞈ-e gaˬ leh ca leˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui te ve awˬ hk'ehꞈ maˇ gaˬ k'o, nawˬ loꞈ-e leh nawˬ k'ai leh ca leˬ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw, นักกีฬา hpehꞈ teˇ g'aˇ k'o, chi ve k'o yawˇ hui awˬ pon k'o taˍ hkehˍ ve teˇ maˬ naˉ le. Chi ve ngaˬ hui Htaiˇ chaw Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve นักกีฬา le, ca leˬ ca eˍ daꞈ ve 35 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Eˍ daꞈ ve chaw awˬ meunˍ meunˍ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui 35 g'aˇ ceh tiˉ k'ai hpehꞈ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, 35 g'aˇ ceh tiˉ loꞈ-e gaˬ ve le. Hk'e leh chaw chi teˇ g'uiˬ cawˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ tan a yeˇ uiˍ jaˇ ve, yawˇ hui cawˬ k'ai leh mvuhˇmiˬ awˬ miˬ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ awˬ tan g'a te ve k'oˆ ma chi yawˇ hui dawˇ law kuiˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tan te ve cawˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve pawehˇ lonˉ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve hk'aˬ htaˇ le, dawˇ nawˇ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw juˇ loꞈ-e teˇ htaˇ, bon yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw, chaw ceuˬ awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ chaw, chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ kuˬ, bon lawˬ uˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ te, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ g'a tuˬ awˬ pon, chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve pawehˇ lonˉ cawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ taˍ ve, hk'e te pawehˇ chi teˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo liꞈ guiˇ paˍ a shu le, awˬ tan a shu le, awˬ laꞈ g'awˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ laꞈ g'awˇ mehˍ. Hk'e awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ htaˇ leh ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve le. Dawˇ nawˇ chehˇ ve le chi le. Yoˇhanˬ liꞈ 12, 24 leh 26, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ suh kuiˬ, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teꞈ tu la leh, teꞈ tu la ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve co ha a shaꞈ peꞈ laˇ piˇ laˇ g'a ve leh, a pehˉ meuˇ te k'o leh, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te, yawˇ lehˬ co ha piˇ tuˬ ve a shaꞈ, awˬ kanˉ maˇ nawꞈ ve, chi awˬ kanˉ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ kanˉ cawˬ maˇ yonˍ sheˍ ve, G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ ve. Hk'e awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ kanˉ cawˬ G'uiˬsha yonˍ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi ve yoˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ peuˬ ve, ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui k'awꞈ na g'a cawˇ tuˬ yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ cawˬ, awˬ tehˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ a yehˉ uiˍ a. Awˬ tehˬ ve a pehˉ meuˇ te cawˬ law k'o, awˬ tehˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ g'a cawˬ ve. Awˬ tehˬ ve a pehˉ meuˇ te cawˬ ve hto, awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ ve. Hk'e awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ ve awˬ hk'aw lo leh Yoˇhanˬ 15, 4 leh 7, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ 4 leh 6 ceh tiˉ maˍ laˇ tuˬ le. Nawˬ hui 7 leh 6 leh 7 chaw teh leh a mawˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ le. Awˬ tehˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ cawˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ cawˬ, awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ le. Awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve, awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi teˇ maˬ, ka naˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw nawˬ hui g'aw nyi hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ le. Teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hk'awꞈ suhˍ hiˉ kawˇ pawˆ hk'a gaˬ cawˬ ve. Chi ve aˬ hk'aˬ k'oˆ gaˇ le. A yehˉ uiˍ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'a geh henˇ shiˍ tcuh gaˇ. Awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi teˇ maˬ chi kawˇ pawˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, chehˇ ve chi teˇ maˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ, tawˇ piˇ hkawˇ hk'e le te k'oˆ a ve mehˍ le. Hk'e te chehˇ ve chi teˇ maˬ cawˬ, nawˬ maˇ chehˇ sheˍ leh haˉ chehˇ la k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ chehˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chehˇ-oˬ ve, awˬ lawn k'o nawˬ yonˍ ve lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a pehˉ meuˇ te hpehꞈ, awˬ tehˬ ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ tehꞈ nawˬ yonˍ ve lawˬ. Hk'e le nawˬ yawˇ awˬ hk'aw chehˇ-oˬ naˉ nawˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ yawˇ awˬ hk'aw chehˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, caˉ leh yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ, tawˇ piˇ hkawˇ hk'e le te leh ngaˬ hui htaꞈ jaw laˇ ve k'oˆ ma chehˇ chi teˇ chehˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nu teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ k'oˆ chi, chi ve tawˇ hkawˇ chi teˇ nyi le le g'a chehˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ k'o, awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi hk'aˬ htaˇ hk'aˬ loˆ g'a chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve nawˬ a shaꞈ maˇ leh ceh ceh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Tcuhˉ kuiˬ ngaˬ kaꞈ na g'a cawˇ k'oˆ ma. Chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le, bon yehˬ laˬ leh, bon yehˬ hk'aw ca mui la ve laˇ? Hpu taˇ ceh taˇ ve laˇ? Hkawˇ yehˬ ceh te ve laˇ? Liꞈ hkawˇ sheh k'ai ve laˇ? Chi ve chaw chehˇ ve hk'aw tcuhˉ kuiˬ hk'aw chehˇ ve laˇ? Hk'a dehꞈ na nyi sheˍ le. Chehˇ ve chaw, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na yuˬ tuˬ leh awˬ hk'aw lo leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ chaw, nawˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ maˍ laˇ hk'aˇ suh nawˬ g'a te tawˆ la ve k'oˆ maˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e leh g'a te tawˆ la ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a peˬ g'a pa ve, suh kuiˬ suh cawˇ g'a suh ve, a shu ve dawˇ hk'aˇ a shu ve a loˍ htaꞈ suh kuiˬ suh cawˇ yuˬ baˬ cawˇ g'a yuˬ baˬ ve, chi ve chaw awˬ hk'aw lo chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpu taˇ taˇ maˇ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Bon lawˬ caˍ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ bon lawˬ caˍ, nawˬ hpu taˇ taˇ caˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ peˬ maˇ pa k'o, awˬ hk'aw lo chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aw maˇ chehˇ mehˍ. Yoˇhanˬ, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ 2 ehˉ 6 hk'aw k'oˆ a le, Ngaˬ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw lehˬ, Yeˍsuˆ te ve hk'e yawˇ htawˇ te cawˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ kaꞈ Yoˇhanˬ yoˬ bvuhꞈ paˍ. Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ Yoˇhanˬ yoˬ bvuhꞈ paˍ. Chi hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ ve htawˆ hk'aˬ chehˇ ve k'oˆ maˬ. Nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ hk'aw chehˇ ve chaw k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ kaꞈ k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ g'a peˬ g'a pa ve, nawˬ nyi ma hk'aw nawˬ peˬ pa-oˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˬ chaw nyi maˇ shiˍ chaw nyi maˇ mawˬ. Shu nyi shiˍ nyi mawˬ tuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ kiˇ shawˍ hk'e le ve, awˬ baˬ hpawˇ awˬ htaꞈ hpawˇ g'a te tawˆ la ve chi ve chaw chehˇ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Ka naˉ 4 hk'aw k'oˆ a le, ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o awˬ te, a pehˉ meuˇ te awˬ te chi le. Ngaˬ hui chi awˬ kanˉ k'oˆ maˬ, awˬ kanˉ chi awˬ te aꞈ caˉ daꞈ k'o, awˬ te aꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ kanˉ kaꞈ caˉ daꞈ hk'e le k'ai naˉ, awˬ hoꞈ awˬ ha chi hk'e le ngaˬ nyi mawˬ k'o, chi ve Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ k'oˆ a le, chi Yoˇhanˬ 6:56 k'oˆ a le, Ngaˬ ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ leh ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, pawehˇ caˍ caˍ ve le. Chi ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ tehˬ tehˬ caˇ ve k'oˆ chehˇ mehˍ mehˍ le. Awˬ shaˍ tehˬ tehˬ caˇ ve k'oˆ chehˇ mehˍ, yonˍ ve k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ awˬ hk'aw lo k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ geh chehˇ tuˬ, yawˇ kaꞈ nawˬ geh chehˇ tuˬ, shawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui pawehˇ caˍ caˍ htaˇ, pawehˇ caˍ caˇ htaˇ, chi ve teˇ law chi ve teˇ yaꞈ taˇ leuˇ k'ai hk'a dehꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ chehˇ ve teˇ maˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ tuˬ le? Ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ la ve le, awˬ g'aˇ cawˬ la ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ leh yawˇ k'oˆ ve, awˬ kanˉ chi awˬ te aꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la hpehꞈ ve k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw maˇ chehˇ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la hpehꞈ ve mehˍ laˇ. Hpehꞈ ve, maˇ hpehꞈ ve tawˇ chi teˇ maˬ hk'a geh nyi k'ai tcuh gaˇ. Maˇ hpehꞈ k'o, uˉ duˇ na htaiˍ k'oˆ le. Chi ve hpehꞈ ve teˇ maˬ k'o, duˇ na htaiˍ k'oˆ le. Duˇ na htaiˍ chi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ duˇ na ma aꞈ laˬ ve, duˇ na ma chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ gaˇ k'o, duˇ na ma chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve, hehnˇ jaˇ ve, tawˆ la kuiˬ awˬ te k'oˆ gaˇ k'oˆ ma. Nyi, miˬguiˬ hk'oˆ 1866 htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ aˬ miˍ shiˍ hehnˇ jaˇ ve te tawˆ la g'a ve le. Kaˇ laˇ teˇ g'aˇ Sweden chaw Alfred Nobel meh chi teˇ g'aˇ le. Aˬ miˍ shiˍ hehnˇ jaˇ chi teˇ maˬ leh, yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'aw teˇ g'uiˬ haˉ pui shiˍ teˇ g'uiˬ bawˆ baˬ co-e te baˬ tuˬ k'o, aˬ miˍ shiˍ chi teˇ maˬ g'a yehˇ ve. Hk'e te leh, aˬ miˍ shiˍ chi ve awˬ meh chaw kaˇ laˇ maˇ chaw, kaˇ laˇ hkawˇ k'o dynamite k'oˆ le. Dynamite k'oˆ ve, dynamite chaw chi ve daꞈ laˬ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ dunamai, awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve k'oˆ gaˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui te hpehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma, kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, kanˇ paˆ cawˬ nawˬ geh laˬ ve mehˆ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw teˇ ceuˬ le le tawˆ la kuiˬ awˬ te, a shaꞈ tawˆ la kuiˬ awˬ te, kanˇ paˆ tawˆ la kuiˬ awˬ te. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, g'aˇ nuˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ, aˬ ma te kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ taˆ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi leh, ngaˬ hui chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ laˇ. Gu ve awˬ hk'aˇ maˇ haˍ, maˇ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ chehˇ tuˬ loˍ. Oˇ ve hk'e ceh teˇ yoˬ. Chehˇ ve chaw, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve mehˬ. G'uiˬsha nawˬ peˬ pa k'oˆ g'a pa, g'a peˬ g'a pa ve mehˬ. Chi teˇ maˬ a yehˉ uiˍ-a. Chi lehˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ la ve, awˬ tehˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ, chi lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'e le g'a teꞈ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a g'aꞈ te ve naˉ, venˇbaˆ te yaꞈ k'o venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ k'o nawˬ mawꞈ k'aw ceh lawˬ hpehˇ ve mehˆ, taˇ heꞈ g'a g'a te tawˆ la ve, nawˬ chi awˬ venˇbaˆ hpehˇ tehˬ tehˬ ve mehˬ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, nawˬ awˬ g'aˇ maˇ mawˬ. Nawˬ oˇ hk'e te law k'o, nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ la ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ nu yaˇ nehˬ awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ la ve, awˬ pa awˬ e htawˇ kaꞈ yaˇ nyi tuˬ yaˇ maˍ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ la g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, chehˇ ve chi teˇ chehˇ chaw teˇ co-e ma g'a chehˇ ve mehˬ le. Shiˉ nyi teˇ nyi ceh teˇ naˍ liꞈ ceh ca chehˇ la ve oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ shiˍ nawꞈ ve, awˬ tehˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve, awˬ shiˍ ka naˉ ngaˬ k'o le, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve k'o le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve le. Awˬ shiˍ k'oˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ gaˇ le, nawꞈ la k'oˆ chi le, awˬ shiˍ k'oˆ le, nawꞈ la, paw la, tawˆ la chi, tawˇ hkawˇ chi awˬ teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a te chehˇ k'oˆ ma chi hk'e le k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui caˬ te aˬ ma te k'o g'a yeˬ tawˆ la k'oˆ ma, chi ve chi awˬ teˇ nyi le le g'a hpehꞈ chehˇ k'oˆ ma. K'oˆ kaꞈ k'o nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ tawˆ la sheˍ htaˇ, nawˬ g'a peˬ g'a pa ve nawˬ ve awˬ liˇ chi teˇ g'a yuˬ baˬ cawˇ chi g'a yuˬ baˬ k'oˆ ma teˇ nyi le le. A shu yawˇ awˬ to oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi ve le, Maˍkuˆ liꞈ awˇ ehˉ hiˉ hk'aw k'oˆ a ve le. Chi le, awˬ yeˬ yeˬ la uiˍ la leh, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ yeˬ g'a yeˬ tawˆ la sheˍ k'oˆ ma. Nawˬ awˬ yeˬ chi teˇ maˬ maˇ yeˬ tawˆ la k'o, awˬ shiˍ taˇ dawˇ lawˬ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ k'oˆ awˬ hk'aˇ le. Awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ, awˬ shiˍ tawˆ la tuˬ chi awˬ yeˬ chi teˇ g'a yeˬ tawˆ la ve. Hk'e awˬ yeˬ chi awˬ yawˇ yaꞈ nyi yeˬ a k'o, shawˉ maˇ yeˬ k'o hpehꞈ k'ai g'a laˇ? Hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Yawˇ teˇ nyi le le yawˇ yeˬ taˇ la chehˇ ve. Hk'e awˬ yanˇ gaˬ ve tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ shiˍ hpehꞈ tawˆ la g'a ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yeˬ baˬ tcuh gaˇ ve awˬ liˇ teˇ g'uiˬ, awˬ peˍ ve awˬ liˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a yeˬ baˬ leh awˬ suhˉ g'a tawˆ la k'oˆ ma. Oˇ hk'e te htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve. Awˬ shiˍ chi ngaˬ hui kaꞈ na g'a tuˬ loˍ leh, awˬ shiˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Maˇ awˬ chi awˬ shiˍ chi ngaˬ hui chi mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve awˬ shiˍ teˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ ca nyi laˇ k'o, maˇ awˬ chi awˬ shiˍ chi co ha hpawˇ, awˬ hk'aw hpawˇ, nyi ma hpawˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo peˬ pa leh awˬ htaꞈ hpawˇ lo te tawˆ la ve teˇ ceuˬ, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi mehˍ awˬ shiˍ k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ na g'a ve, awˬ shiˍ ngaˬ hui na g'a chi awˬ hpu taˇ yeˬ, maˇ heˆ kaꞈ bon yehˬ maˇ heuˆ gaˇ le. Vuiˬ taˇ piˇ ve, mawˇ jehˬ mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve oˇ ve chi awˬ shiˍ awˬ shiˍ oˇ hk'e te na g'a chehˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo peˬ pa ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ maˇ hawˍ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ taˇ anˇ le. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ te yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ teˇ pawˆ lawˬ hpehˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ lawˬ hpehˇ chehˇ ve, awˬ lawn k'o yawˇ chi teˇ maˬ maˇ na g'a ve awˬ shiˍ tehꞈ. Nawˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ peˬ maˇ pa k'o, chaw heˍ paˍ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ sheˍ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ sheˍ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw. Chi ve a hk'e le k'oˆ guiˇ ve mehˍ mehˍ, awˬ tehˬ awˬ na mehˍ Liꞈ hpu chi hk'e k'oˆ chehˇ mehˍ le. K'oˆ kaꞈ awˬ shiˍ chi nyi ma awˬ hk'aw lo peˬ pa ve htaꞈ pa taw leh awˬ baˬ hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a hpeuꞈ maw tawˆ la k'o, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ k'oˆ ve le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la-oˬ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8, shehˆ ehˉ 8 hk'aw k'oˆ taˍ ve. Hk'e te leh, teˇ maˬ leh awˬ shiˍ k'oˆ chi Heˍbrehˇ liꞈ 13 ehˉ 15 cawˬ, co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ cawˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ la ve awˬ shiˍ oˇ ve teˇ g'uiˬ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve k'oˆ kaꞈ k'o, awˬ shiˍ chi teˇ shiˍ chaw mehˉ k'ai ve co ha cawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ k'awꞈ g'a ve chi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ shiˍ, co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ k'oˆ laˇ k'o chi, co ha hpawˇ ve chi teˇ caˉ daꞈ law mehˍ le. Awˬ shaˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ co ha hpawˇ ve daꞈ la k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chaw k'oˆ tuˬ maˇ loˍ k'awꞈ daꞈ la ve. Teˇ nyi k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ nawꞈ ve, na g'a le, awˬ shiˍ nawꞈ, awˬ shiˍ k'oˆ chi, nawˬ nyi ma hk'aw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, nyi ma hk'aw peˬ pa ve awˬ hk'aˇ suh awˬ baˬ hpawˇ g'a te tawˆ la ve, nawˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ shiˉ le le teˇ nyi le le, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma peˬ pa tcuh laˇ gaˇ k'o, nawˬ g'a te tawˆ la g'a ve chi ve awˬ shiˍ. Caˉ leh awˬ shiˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, maˇ maˇ nawꞈ la ve k'awꞈ k'oˆ k'oˆ ma. A ciˉ ceh teˇ hk'a maˬ maˇ k'awꞈ heˆ. Maˇ maˇ ve chi teˇ maˬ kaꞈ na g'a tcuh gaˇ. Maˇ maˇ ve teˇ maˬ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a chehˇ-oˬ le. Teˇ leh nyiˇ chi nawˬ hui hk'aˬ hk'e teˇ maˬ dawˇ le. Oˬ, tawˆ la sheˍ law. Hk'aˬ teˇ maˬ dawˇ le, maˇ maˇ ve. Naˍ baꞈ teˇ laˇ, naˍ baꞈ nyiˇ laˇ. Mehˆ shiˍ nyi k'o, naˍ baꞈ nyiˇ le maˇ ve k'o, awˬ shiˍ maˇ law. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi awˬ maˇ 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 ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Maˇ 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 ve k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ shiˍ chi teˇ shiˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ shiˍ chi hk'aˬ hk'e ceh daꞈ ve le, hk'aˬ hk'e ceh hkuiˉ ve le, hk'aˬ hk'e ceh mehˍ ve le. Oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ k'oˆ ma, htaiˇ hkawˇ ca k'oˆ laˇ k'o, awˬ shiˍ chi teˇ shiˍ chi maˇ maˇ chi คุณภาพ k'oˆ chehˇ ve, ปริมาณ maˇ heˆ. Chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Laˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ na sheˍ leh chi teˇ maˬ. Oˇ htaˇ teˇ pawˆ ngaˬ k'oˆ k'ai ve leh, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi teˇ shiˍ teˇ maˬ, teˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo chi kawˇ chehˇ cawˬ ve, kawˇ chehˇ chi teˇ maˬ nawˬ hk'a biˇ g'a, maˇ maˇ k'oˆ chi biˇ lawꞈ biˇ sheˆ g'a tawˆ la k'oˆ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi yoˬ. Maˇ maˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Biˇ sheˆ ve a shaꞈ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ, co ha hpawˇ ve a shaꞈ, chi ve chi maˇ maˇ ve awˬ shiˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ hui chi maˇ k'o ngaˬ hui awˬ shiˍ cawˬ. Ha lehˬ, te g'a maˇ k'o, awˬ shiˍ maˇ ve oˇ hk'e te shawˍ k'ai naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh, maˇ anˇ k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui g'a kaˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te laˬ ve awˬ chi chi hk'awꞈ kaꞈ-oˬ, ngaˇ chi hk'awꞈ kaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a kaˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ, ngaˬ hui chi maˇ uiˍ la maˇ mvuh la, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, hpehꞈ k'ai g'a puiˉ ngaˬ hui na yaꞈ ve awˬ shiˍ k'oˆ ce. Ngaˬ hui te laˬ jaˇ kaꞈ, te uiˍ jaˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ ve awˬ shiˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ ve chaw maˇ biˇ sheˆ tawˆ la htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma te leh maˇ biˇ sheˆ tawˆ la le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ le naˍ, chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ shiˍ chaw, maˇ maˇ ve awˬ shiˍ chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cawˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ g'aꞈ teꞈ leh g'aꞈ te leh, shu ngaˬ hui htaꞈ g'a htawˇ g'a dawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ shu g'a lehꞈ g'a htawˇ g'a caˇ ve oˇ hk'e le k'oˆ ma chi maˇ maˇ ve awˬ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi hk'e te law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ cawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cawˬ uiˍ hk'aˬ hk'e maˇ haꞈ kaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a ve. Chi ve Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve awˬ co-e htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ paw la leh, tcuhˉ caˍ taˍ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ taˍ cawˬ ve, 33 hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ cawˬ tawˆ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ teˇ caˉ te leh Hkriꞈ yaˇ cawˬ tawˆ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ leh Pawˇluꞈ chi ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ te ve, Aˍhtiˇoꞈ venˇ k'ai leh, Aˍsaˆ hpawˇ maˇ k'oˆ, hk'e te leh Yuˇroꞈ hpawˇ, Roˉmaꞈ, Iˉtaˍliˍ, Roˉmaꞈ hk'a gaˬ 300 hk'awꞈ htaˇ, chi Hkriꞈ yaˇ zuhˇ k'ai peuˬ k'oˆ ma, Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve hk'aˬ hk'e te hk'e te hpehꞈ k'ai g'a le. Awˬ lawn k'o, daꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ hui te ve kaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh te ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ chi shu fawˉ shu mehˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ shiˍ hk'e le ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ 33 hk'awꞈ htaˇ k'o, Yuˇdaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ ve, 100 hk'awꞈ hk'a gaˬ Yuˇdaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ ve, yaꞈ hk'aˇ 100 te leh 300 hk'awꞈ htaˇ k'o, Roˉmaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e taw fawˉ mehˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ chi g'aˇ hteꞈ uiˍ taˇ la, g'aˇ hteꞈ mvuh la chehˇ k'oˆ ma, g'aˇ hteꞈ kehˬ tawˆ la chehˇ k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e hpehꞈ k'ai g'a le. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ cuˇ caˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ biˇ k'ai peuˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh kaꞈ gaˬ la ve, chi ve chi aˬ htoꞈ ma te leh gaˬ la ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ pa taw leh gaˬ la ve, k'o miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve pawehˇ lonˉ cawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ cawˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ g'awˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ law k'o, awˬ g'aˇ cawˬ ve, awˬ g'aˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai le, awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ tawˇ hkawˇ chi yuˬ cuˬ daꞈ leh nawˬ hui hk'a geh g'aw g'a laˇ. Teˇ nyi shehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ g'aˇ cawˬ la leh, awˬ chehˇ cawˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve yoˬ. Caˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ leh ngaˬ hui caˇ leh maˇ kaꞈ, chi hk'awꞈ 35 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ tawˇ chi hk'awꞈ taˍ ve leh ngaˬ hui uiˍ la tuˬ teˇ geh juˇ k'ai a veuˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui uiˍ la tuˬ teˇ geh juˇ k'ai g'a tuˬ chaw ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve k'oˆ ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ ve, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ taˇ la g'a leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, ngaˬ hui teˇ geh juˇ k'ai g'a ve, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Awˬ tehˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ lehˬ, awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve le. Awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ ve, awˬ shiˍ chi aˬ htoꞈ ma leh co ha hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ biˇ lawꞈ ve awˬ shiˍ, daꞈ ve awˬ shiˍ, awˬ chehˇ cawˬ ve awˬ shiˍ, chi hk'e te law k'o, ngaˬ dawˇ k'o ngaˬ hui caˇ leh maˇ 35 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ geh juˇ k'ai tuˬ ve chaw maˇ haˍ. Teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha te maˇ g'a ve maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngeh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi caˇ leh maˇ geh bon ca lawˬ la ve maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui caˇ leh maˇ awˬ moˍ yaˇ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui 35 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ leh uiˍ la tuˬ teˇ geh juˇ k'ai tuˬ ce, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ le le nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ g'aˇ shaˉ nawˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ dawˇ haˍ kuiˬ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve htaꞈ yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ te maˇ g'a ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ biˇ la g'a tuˬ, nawˬ ve co ha hpawˇ awˬ shiˍ awˬ chehˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ chehˇ cawˬ ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve ga laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a caˇ g'a dawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'ai ve laˬ ve nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Leh shawˉ pawˍ teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'awꞈ k'awꞈ la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpawnˬ daꞈ la leh nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chi teˇ pawˆ k'awꞈ te g'a tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A menˍ.